Iti Damdamag Region 2, naka-standby ti Coast Guard District Northeastern Luzon, iti anyamang epekto ti Bagyo Amaymay. Gan nakasagana met ti 2.arribo a stockpile ti family food packs iti nagduduma a paseteryon. Taitaken da dumapay at damag iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, temporaryo mat ang nakarakap ti National Road iti Nueva Vizcaya Pangasinan Road, Malicos Section, gapoy ti peggad ti panagragaay ti daga. Mabalbalakadan dagiti motorista at dumalan iti alternative routes ken ti panagannad. Totally damage mat ti sumagmamano arangtay iti kasibukas iti Alimadin Papaya Footbridge, Liman Sigyum Footbridge, Lower Makate ken Purok 3 Muta Footbridge. Karaman pa'y ang nakarakap gapo iti panagragay ti daga ti Kayapa National Road Junction, Kayapa Proper Road, ken Provincial Road Junction o Yawes Section. Ken iti Cagayan, kas panagsagana iti Bagyo Amaymay, nang ikabel ti Public Safety and Security Office iti barikada iti paset ti Pinakunawan Overflow Bridge, ken da dumapay a flood-prone thoroughfares, gapo iti manamnama a panagnato ti level ti danum, gapo iti agtultuloy a panagtudo. Naka-red alert status met ti Tuguegarao DRRMC ken amin a barangay DRRMCs, tapno masigurado nga adadagos a sumungbat iti emerhensya no kasapulan gapo iti bagyo. Kabayatan na, agtultuloy mat ang mabambantayan dagiti karayan iti probinsya, kas iti Linaw, Lower Abulog, Lower Pamplona, Kabikungan, Aunugay, Buwa, Palawig, Taboan Rivers, kenda dumapay gapo iti posible a panaglayos. Nabalaagan dagiti umili nga agnanaed iti nababa a lugar wenno igid iti karayan iti panagridam ken dagos a panagbakwit. Kabayatan na, ipaspasigurado man ti DSWD Cagayan Valley Region ang nakasagana ti 2.arribo ti family food packs iti nagduduma a bodega iti rehiyon tapno adda ti maipaay kadagiti agkasapulan. Mapaspasaran itati signal number 1 iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Quirino, Isabela ken Cagayan, no sa dinno suspendido matiserang iti trabaho ken klase dagiti estudyante iti amin a level iti Nueva Vizcaya. Amin a level iti pagadalan iti Cagayan, Quirino ken Isabela, tapno masiguro ti kinatalgad iti amin gapo iti bagyong Maymay. Naka-heightened alert ken preparedness mat ti Coast Guard District Northeastern Luzon para iti posible nga epekto ti Tropical Storm Amaymay. Dagiti unit ti Coast Guard iti entero a distrito ket agtaltalinaed a nakasagana iti operational preparedness. Agtultuloy a panagmonitor kadagiti kasasaad ti panyempo ken mangsigsigurado iti kaadda dagiti personnel ken sanikwa para iti dagos a panagsungba. Impasigurado mat ti Coast Guard iti publiko a nakasagana da iti panagresponde kadagiti coastal communities, mangalap, maritime sector, ken agtalinaed ti panagridam ken kooperasyon para iti kinatalged ti amin. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.